Tikulandireni ndi majawiri programu yathu ya lero ya Kandimverere. Nthawi imene makhadi kuzukuta nkhani zosiyanasiyana zochitika m'dziko lathu ndiye timatsindika kuti phokoso lochepa koma mfundo zochuluka. Dzina langa ndi Teo Sandram, kulandira ndi manja awiri. Lero lino sindinso ndekha, ndinaye mzanga Chawezi Banda. Tikulandire bambo Chawezi programu yathu ya Kandimverere. Ndathokoza kwambiri Deus. Ndipo safuna kuchutsa gagandiwa nthawi inayo yochepa koma kwachitika nkhani zambiri katikati mwa ndimemu. Taona chipani cha UTM chikulengeza unena kuti ife tachoka nawo mgwirizano umenewo, mgwirizano wa tonse umene adagwirizana mchaka chija cha 2020 pamene ndi zisankho za chibwereza. Zimenezi zakudabwitsani Chawezi Banda? Tikozonena kuti kudabwitsa osati kwenikweni, koma kunena kuti sisira kudabwitseni mazembekezera osati kuti dabwitsa chifukwa chokuti tikozonena kuti zinthuzi zakhala ngati kuti zafikano pachimake apapa pokuti mpaka na otsatira achipani cha UTM komanso akuluakulu ena akhoza kupanga chiganizo ngati chimenechi unena kuti akuchoka mu mgwirizano wa tonse. Inu ndi mboni Deus, komanso amene akuonera komanso kumvera programu iyi ndi mboni akhala akumva kuti mphekesera zimamveka angakhale malemu a Vice President Dr. Chilima ali moyo. Zimamveka kuti anthu ena mu chipani cha UTM sakukondwa ndi mgwirizano wa tonse. Amaona ngati kuti mina make chipani cha Malawi Congress Party chikupangira chichewa chake chimenecho. Niwafuna nene pa Chingerezi kuti chikhala ndi upper hand koma sichikupangira pa zochitika za boma. Ndi zomwe unenazo unena kuti nkhani ndiye kuti anthu ambiri ndikuyipasa background unena kuti ambiri mu chipani cha UTM kupatula achilimawo amakhala kudandaula kunena kuti khala ngati chipani cha MCP pokhala partner amene adapereka president UTM ndio mwenda pereka vice president. Amaona kuti zinthu zina sizinali balanced malingana ndi mgwirizano umene udalipo. Tonse tikudziwa nena kuti mgwirizano udali pakati pa anthu awiri, achakwera ndi achilima. So zimene adagwirizanazo zipani zidadalira kuti we have entrusted you exactly kuti apange mgwirizano umene opititsa patsogolo zofuna za anthu komanso zokhumba ndi zolinga za anthu amzipani zimenezi. Ndiyeno utafunsa funso lokuti kodi zadabwitsa ine ndikoza unena kuti sizidadabwitse kwambiri chifukwa chokuti timamvaso kunena kuti angakhale achilima ali moyo ndi amene amayika anthuwa Chingerezi yake tinene chichewa chamakona amati amayika paize anthuwa ndiwo amayika paize kuti yayi tadekhani kaye tione kuti kodi zinthu ziyenda motani, tadekhani kaye tisapupulume kuchoka mu mgwirizanowo, tadekhani kaye tisogoze zofuna za dziko zipite patsogolo. Ndiye kuchoka kwa achilima mu njira ya imfa izi nkuchitika isadathe angakhale miyezi iwiri nkomwe. Ine ndikogoza kuyankhani mwasanga kuti sizidandabwitse chifukwa chokuti takhala tikumva kuti achilimawo ndi amene amawalimbikitsa owatsatira komanso akuluakulu ena mchipani kuti akhalebe mu mgwirizano. Now looking at the timing, yes, zachitika muthawi yabwinobwino ndithu. Funso limene ndimene lili funso lalikulu unena kuti kodi mwina make makosana a UTM adzifunse soka ife tikozongothandiza kungofunsa ngati mene wafunsira Deus kuti kodi zimene zizi azichita mu nthawi yoyenera chifukwa pangotha mwezi chitisireni Vice President achilima kunena kuti iwo basi aganizano kuti mwezi utangotha adakachitabe ndithu chikumbutso akupanga ndithu misonkhano imene akuti candle lighting kuyasa makandulo ngati kulemekeza mzimu wa achilima. Tili mkatikati mwa zomwezo timene ndithu akubwera ndi ganizo lokuti yayi bwanji tikonze msonkhano wathu lankhani tithe kuliuza dziko kuti ifeyo kwathu kwatha mu mgwirizano wa tonse tafumukamo ifeyo basi tiyendere yathu. So tikozonena kuti mutandifunsa ine pandekha ndikoza kuona ngati kuti mina it has been a hasty decision achita chiganizo mwamsanga koma aine akewo no better ngakhale katikati mukuoneka ngati kutena kuti muli mgawaniko choncho amene anali nduna zimene zidapangidwa sponsored UTM akuoneka kuti ambiri are not comfortable. Ndi nkhani yomwe ndiunenayo unena kuti Deus ndi nkhani yovuta chifukwa chokuti tikhoza kunenabe kuti sikuti kudandaula anthu mitima sidachirebe ena ndodandaulabe mitu sikuti yakhazikika bwinobwino kuti iyambe kugwira komanso
my emotions adakalipo be plus my frustrations kuti kodi atatichokera msogoleri wathu munjira ya imfa ndeti itani the next move tilowera kuti ndaninso amene angatinyamule natipatsa chilimbikitso komanso kutipatsa mphamvu ngati zimene amatipatsa a president pamenepo mafuna ndifunse kuti yes. what do you think will be the next move ya UTM after exiting Mutonsa Alliance? Deus ni nkhani yovuta chifukwa chonena kuti tikambapo komano kungo dekhabe pang'ono tikoza onena kuti ndi zinthu zovuta chifukwa chokuti tili mkatikati molira momwemu chiganizo ngati ichi chinkuchitika mwina zikungotionetsera kuti chiganizochi pakati pa amene amawatsatira achilima kumbali ya akuluakulu mchipani akukhala ngati kuti chiganizochi chidalipo ndi kale kwakhala ku khoti mukapha munthu mwadala amati premeditated murder munthu uyu mudachita kukonza kuti mumudani mumuphe sikuti soni mwangozi yayi mudakonza chifukwa amayang'ana zinthu zina ndi zina kuti yayi mudachita kukonza kuti munthu uyu mumuphe ndi amati premeditation idalipo so mukayang'ana kuti tili move yake mene zachitikira changu chimene ma placards opanga print bwino exactly chimodzimodzi mukoza kuona inu Deus ndikukumbukira ine mbuyo ndali ni nzanga wina adapezeka kuti chibwenzi chake chidathangati lero pasadathe mwezi wapeza chibwenzi china ndi anthu amati chimwene chibwenzi mwezi sudathe changotha kumene mwapeza kali munthu wina mwina atu bwenzili latsopanoli lidalipo ndi kale so you see kuti zinthu ngati zizi Deus zikamachitika anthu amatha kumaganiza zinthu ngati zimene kuti kodi zinthu izizi mwina zokuti muchoke mutosemu zidalipo ndi kale koma umboni ndi wokuti timamva mphekesera angakhale achilima amanena apo mwina kumbali una kuti ayi ineyo ndamene makhazika anthu amaona ngati kuti inu akongeresi mukuphangira simukutilemekeza mukutitonza mmatenga ngati amwano zichiwa zimenezo zidalankhulidwapo so angakhale mukumbukira tsiku lina anapangisanso press conference achilima ali moyo ku area 10 kunenapo zina musamatoone ngati kuti ndife opusa zinthu ngati zimenezo koma kuyankha funso lako Deus likonzanena kuti ine mwekana ndifunsa ndikadatha unena kuti mwina UTM akadango dikira pang'ono pokha lomina miyezi 3 olo miyezi 4 chichitikire ni imfa imene yawakhudza nthawi imene yatsalapo pakati pa nthawi inoyo ndi nthawi yochitira zisankho mchaka cha mawa ndi amaona kuti mwina make akadikira miyezi ina 4 or 5 mwina akhoza kuchedwa koma pena pache Deus Angereza amati delayed gratification is a sign of maturity. Inuyo achimwene muntu akakufunsani kanthu. Inu kumuza kuti okay, tandipasani koni 1 hour or 2 hours. Ndioneone kena kwa mundipeze ndikupaseni yako. Akuti muntu ngati umaganiza choncho ukuonesa kuti ndiwe kukhwima chani nzeru. Osati nango kufunsani kanthu amwene nkhani mukuyiona bwanji. Nthawi moyo mubereka yankho. Ndimaona ngati kuti pena pache mina make zinthu ukhoza kupereka decision yosayenda bwino. So ineyo ndikadakonda akadachita delay pang'ono chiganizo ichichi ayang'ane zinthu ziwiri zitatu fumbi likhazikike aone kuti kodi kunjaku zinthu ziyenda motani. Mwina mikwiyo inali pamwamba mwina kwa watsatira maona kuti mwina they can't hold any longer. Ndi nkhani imene yoyo Deus imene ikukambidwaso kama manthu kunena kuti mwina make akadapanda kulola frustration, anger, my emotions, desperation, ndi zina zimene asazilole zinthu zimenezo. Kodi mukaona ali desperate Muhammad akapanda kulola things like anger, desperation. Mukaona kuti ali desperate ndithu. Deus nanga tikoza unena kuti mamuva amene akuchitika o tikoza unena kuti zinthu zimene zikuchitikazo zomwe zingapakitse wanthu kuti mwina adzilankhula choncho kuti kodi nanga mwina ndi mkwiyo mwina ndi kukhumudwa mwina kapena ndi chani kapena ndi frustration nanga chimene athamangira nchani. So tikadakonda akadadekha pang'ono kenako ndikuona kai kuti kodi dzikoli zitatigwera dzikoli liyenda motani komanso chipanichi timange tisaphwasule chifukwa angakhale decision imene yoyo yonena kuti achoke mutosemu wanena kale Deus kuti pali anthu ena kuphatikizapo vice president wawo that was my next question. Sadalankulepo wangokhala chete pali nduna zawo za ku UTM zidakali mboma momwemo zakhala chete zina pa Chingerezi madizi kuchita distance the decision imene kuti ya ife sitichita chani resign tikhalabe komweku. So ukoza kuona kuti angakhale momwemo mu UTM mo alimo ena amene ganizo limeneli lochoka mutose sakugwirizana nalo.
So chichitika ndi chani kwa anthu ngati vice president komanso anthu ngati nduna zina zimene zinali za mu UTM zimene pano zidakalibe chichitika ndi chani? Ndi nkhani yovuta. Ni nkhani yovuta, tikulowa mnyengo za ndale zosangalatsa komanso zopatsa chidwi, nyengo zimene zifunika kuti tonse tikhale maso tizitha kuona ndi kumvetsetsa komanso kuganiza bwino kuti kodi mmene zinthu zikuteremu zikutanthauza chani. Koma tikumvetsedwa kuti atafunsidwa Moses Kunkuyu kuti kodi inu mutipo chani pa zakuchoka kwa partner wankulu mu alliance imene ya tonse imene ili UTM kapena kuti chipani cha UTM chimene chapanga chiganizo kuti chichoke mu mgwirizano umenewu. Bambo Kunkuyu anena kuti ifeyo popeza mgwirizanowu adatitsogolera ndi a president Chakwera, achakwerawo a president iwo kalata yochokera ku UTM yofotokoza zakuchoka kwawo mu mgwirizanomu akuti pa desk pawo sidatani sidafike. So ndimafuna ndiyankhe amanena asena kuti akodi iwo aulira kalata ifa chani as mmene tithawe amapanga mgwirizano padali kalata yofunsira mgwirizano. Hayi komabe pa ulemu wache Deus ndimaona ngati pa ulemu wache mgwirizano kuti ndi umene wakhala kuyendetsa boma kuchokera 2020 tsiku la lero sikuti mukangoti mwauthetsa ndi pakamwa ovebale kungonena kuti ayi basi tapita takhazikana pena pache mgwirizano watha, let alone mgwirizano okuti udapangidwa ndi president wawo wa UTM and sizingakhale zinthu za ulemu angakhale ku mzimu wa Achilima unena kuti mgwirizano ukoza kungothetsedwa atakhala ngati mada khalia pasi pa mtengo paja. Mukumbukira pamene press conference pamene idachitikira atakhala pasi pa mtengo ndikungonena kuti basi mgwirizano watani mgwirizano watha, kukhalaso kupanda ulemu kapena kuti kulemekeza mzimu wa Achilima malingana ndi zolinga zawo zimene adali nazo. Koma kuyankhula ndi mamemba la ena UTM amakamba ona ria ifeyo IMCPO samatipatsa ulemu ndi kale ndi afunira nchi ulemu mpaka kali pano pamene kuchoka. Tikoza unena kuti nkhani izozo iwe ndine sifa anthu andale Deus iwe ndine sifa anthu andale timangomva kuti akuti sakupatsana ulemu iwo mina mache nkhani zimenezo azikambirana pa level ya mu mgwirizanomo komanso pa level ya ndale komano mwina make kupereka kuti tikhale ndi umboni unena kuti samapatsana ulemu mwina zimenezozo zidali ma internal matters kapena kuti zinthu za mkatikati mu mgwirizanomo akapita ku ma meeting akamayibirana mafoni kapena chani amakamba kuti panali kuphangiratu Congress maphangira mu mgwirizano and zinazooneka mwina kumbali ya nduna zimene zaboma zambiri za Congress zochitika akongolesa makha ali patsogolo so gaza lomene kumwena kunali kusapatsa ulemu a UTM. Deus nkhani imeneyo ni nkhani yovuta chifukwa choonena kuti choyambirira mgwirizano udachitika pakati pa a president Chakwera ndi Achilima Maremu amene ali vice president. So zinthu zina kapena kuti ma bits and pieces azimene anthuwa adagwirizana inu ndine Angereza mati we were not privy to and we still are not privy to that. Inu ndine tilibe danga lokuti tidziwe o sitikadadziwabe kuti kodi anthuwa adagwirizana chiyani. So zinthu ngati zimenezo Deus tikoza kuzisiyabe kuti anthu akoza kupendekera napeka nkhani mmene angazitani angazipekere koma ndithudi Deus mgwirizano umene uja amadziwa ndi aine ache chimene adagwirizana kufika tsiku lomwe Achilima adati tiyembekeze zotani nkhani za ndale ngati fumbitu lavandamuka tiyembekeze zotani ndi mmene zachitika tikoza nena kuti tonse tikudziwa zimene zachitika kunena kuti mmene amachititsa imene amaiti candlelight memorial show kumene kuzingwangwa tidaonako bambo Kabambe ali I think tibwera tofati kupereka hiti kuti chabwino tibwera nkhani ya tusatira ikhali imene chabwino koma ndimanena kuti mafusa kuti tiyembekeze chani pa nkhani ya ndale. So anthu akunena mukaona newspaper azikulemba kunena kuti akuti kunali akuti andale kunali ali pipa kudali Akabambe. So nkhani zimene zozo zamba kutuluka we'll get there. Bwina timweleko madzi pang'ono kena katibweranso mpulogalamu yathu ya Kanimverere. Tikulandireni ku gawo lotsiriza la pulogalamu yathu ya lero ya Kanimverere. Nkhani zochuluka phokoso pang'ono zimene zikuchitika ndero kambirana nkhani zosiyanasiyana chawezi
ndinakhanga kudula. Yes. Tinamba pokamba nkhani ya Adalitso Kabambe amene adakhalapo mkulu wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve. Komanso anali membala wa chipani cha DPP amene akuti tsopano achoka mchipanichi sanapereke zifukwa zenizeni angotsanzika kuti ndathokoza ndikufunira zabwino zonse. Zokhala bwanji kumeneko. Wakati zake chabwino ndi khadi yofuta komano akuti achoka chipani cha DPP. Yes. Bambo Kabambe adakhalapo governor wa banki yaikulu ya dziko la Malawi ya Reserve. The seasoned economist. Exactly. Agwira ntchito ku Reserve Bank of Malawi. Tonse tikudziwa zimene zimachitika nthawi imeneyo. Komanso tikudziwa zokuti atangochoka ku Reserve Bank of Malawi immediately adajoina chipani cha Democratic Progressive Party. Kaya kudali kujoina kuongozionesera nthawi imeneyo, kaya adali kale membala wa DPP ali ku bankiko zimenezo akuziwa okha. Komano formally adachoka ku Reserve Bank of Malawi. Ndipo kujoinako sadajoine ngati munthu wamba. Adajoina ngati one of the presidential aspirants amene adabwera pachulu nanena kuti president wa Mutharika ku DPP inenso ndi mautani ndi maufuna kuphatikizapo achina Bright Msaka, achina Joseph Mwanamveka, Bambo Nakhumwa ndi gulu lina la anthu kumeneko amene nawonso adaonetsa chidwi chakuti afuna kuzakhala president wa chipani cha Democratic Progressive Party. So Bambo Kabambe ndithudi taona kuti alemba chikalata akuti so awadziwitsa kale a Professor Mutharika kuti ayi ineyo after some deep reflection akuti ndaganiza kuti ndichoke ku chipani cha DPP. Ndipo move yanga yotsatira kapena chimene nditi ndichite pandale chotsatira ndikuwuzani bwino masiku amene akubwerawa. Pamene tili ndi pamene papa. Mphekesera za kuchoka kwawo ku chipani cha DPP zinayamba kumveka ngakhale chikalata chisanatuluke. Exactly. Komanso next move inayambanso kumveka kuti ukhangati akuchoka uku akupita uku kuti akutchuleni mnafuna kuzakaluna kuti anali nawo ku nsonkhano woyatsa makandulo umene chipani cha UTM chinachititsa ku bwalo la zamasewero la Zingwangwa. Anthu amayankhula kale unena kuti mmene zikuchokera apa akuchoka apa akupita uku. Ndiye pano it's been confirmed kuti alemba kalata kuti atula pansi udindo. You think kuti mina mphekesera zimenezi zidali zona? Choyambirira Deus ndionena kuti mphekeserazo zidamvekadi asadatule pansi udindo asadachoke asadalembe kalata yochoka ku DPP. Ndipo Desa anamalomba adakana adalemba chikalata adatsutsa akuti sizoona koma pano sakulankhula pa force ayesedwa koma adadzatsutsa kuti sizoona Kabambe sadachoke sadatani. So mundale Deus anthu amatha kukonza zinthu mwadaladala ndikugwirizana kuti taponyani kunjako tingwamva anthu kuti alankhula zotani kenako ine ndikafusidwa ndizayankha kuti zimene sizotani sizolondola kenako mutulukire mukaoneke nawo kwakuti pandale zinthu zonsezi Deus zimachitika. Anthu andale mmene amaganizira amachoka uko, ife anthu okhala otisiya ndale timachoka kuno ndi timadabwa kuti kodi kaganizidwe yake ankati ifenso amatidabwa kuti kodi kaganizidwe aka ndikatiko. Komano nkhani ndi akuti ndizona Akabambe achoka ku DPP zimene achite next move tichita confirm akanena ine ache. Koma mphekesera newspaper zimene zalemba mawiresi zimene akunena kuphatikizapo inu pabwande mukukamba zokuti iwowa adaoneka ku Zingwangwa limodzi ndi gulu la UTM limene limachita candlelight memorial show yokumbukira mzimu wachi. Adapatsidwanso mpata oti alankhule. Ndiponso tikaona mmene zonse zikuchitikira social media ikulemba welcome Akabambe ku UTM, bwerani Akabambe ku UTM, ndinu munthu oyenera kuti mundinyamule. Zonsezo zikutani zikukambidwa. So nkhani tukamba nditi ndi imene. So mwina kuzukuta kukhalapo kuti zitakhala kuti nzona lifuso assuming kuti movie imene idakhala ndiona UTM yakathu. So zitakhala kuti nzona kuti akupita ngati president kuti akachite succeed malemu achilima. That's the question. UTM ndikuti moto Deus ineyo maganizo anga choyambirira tinene mwachilungamo kunena kuti pamene UTM idafika ndi pamene ili UTM tsiku la lero
this is the doing or the handwork of the late Dr. Saulos Klaus Chilima. Without that gentleman, there was no UTM. Izizi tizikambe, ndipo tizikambe, moyamika Chilima, anabweresa chipani, chimene dziko lonse lidachidziwa, achinyamata adachikhulupirira. Tinene kuti, pamene pali UTM, ndi chifukwa cha manja ndi ntchito za Chilima. Now, tisadakambe zakabambe, tinenepo kuti 2019 mukumbukira mavota amene Chilima adapeza 1 million plus mukudziwa zimenezo. Izizi tonsefe tikukumbukira 2019 Professor Mutharika amati Chilima adatenga 20% ya mavota ya DPP. Ndeti mafuna titanthauzire kunena kuti tifune tisafune 2019 1 million plus votes imene UTM idapeza. The 20% that Professor Mutharika keeps talking about that were or was snatched from DPP. Yes. It was merely because of the persona called Dr. Saulos Klaus Chilima, the late. Izizi tivomereze kuti zonse zija zinali chifukwa cha character, personality, speech, mobilization, antics, the drama, the determination, commitment, the charisma, hope, the charisma. Zonsezi packaged in Saulos Klaus Chilima the late. Ndizimene zidakoka mavoto onse aja. Achimwene minus Saulos Klaus Chilima, Dr. the late, there was no UTM. Izizi tivomereze, ndipo dziko limanena kuti livomereze. That is why muzaona kuti as an individual adakwanisa kupeza 1 million plus votes against 4 if not 5 members of parliament. Four members of parliament. 4 members of parliament. Yes. So you see the spread or the difference. Kodi zikutani ifa kawiri vote ya president imapanga so reflect pa Phungu. Kumaso vote ya Phungu imapanga so reflect pa president. You Jeff got about 200,000. You see what I mean? So panalibe balance. Ndemukoza kuona kuti chipani cha UTM chinamangidwa chinachita revolve around personality ya maremu Chilima. So si zamphamvu ndikhani yomwe tifuna kampanoonera kuti anthu maganizo anga my little final analysis in terms of what is happening ku UTM ndikhoza unena kuti choyambirira ku UTM akadadekha pang'ono akhale pang'ono modekha apange chiganizo osati nthawi ilipo tadekhe Deus Puma sira bwino Puma anthu mazatha kuononga zetu choyambirira Deus koma pano pato ndi yakoleratu pali ponse kind of lighting exactly. Chomwe ndifuna kunena ndi chakuti makosana ku UTM akadadekha pang'ono aone kuti kodi kunjaku kuchitika zotani. Choyambirira decision ya munthu amene abwere whether from within or from without kuzatenga mpando wa Chilima ngati president wa UTM asaipange pokhala desperate, asaipange pofuna kuchita revenge, asaipange pochita machawi mothamanga kwambiri, asaipange out of frustration, aipange poyang'ana what I call nearness to ideology similarity. Kunena kuti munthu uyo akhali ndi ideology yofanafana ndi Chilima, zimene Chilima akafuna iyandikire singakhale ndendende ingoyandikira pang'ono kuzimene Chilima amatani amafuna. Chachiwiri ayang'ane munthu amene ali ndi drive komanso amene ali ndi zeal phamphu chichewa yamati phamphu amene ali ndi kugunda kwa mtima kofanafana ndi zimene Chilima amatani amafuna. Ndi chifukwa chake ndimanena kuti anthu akaganiza kuti 1 million plus votes imene ndali ku UTM chifukwa cha Chilima, therefore it will be an automatic transfer to the one to succeed Dr. Chilima. Imene yoyo will be building castles in the air. Zimenezo sizoona takambakale kuti anthu ena UTM ija amaisatira sole chifukwa cha Chilima. Sikuti yemwe angabwereyo azaitsatiraso ngati mema aitsatirira Chilima alipo. Therefore the best UTM can do is
akanadekha pang'ono ayang'ane ma ingredients amene awathandize kupanga chiganizo cha munthu amene angamusankhe nkunchita identify yemwe azachite succeed achilima kuti chipanicho chisafe chipite pasogolo chingoyandikirako pang'ono kuzimene achilima amafuna. Maganizo anga ndithu adali amene. Mu mphindi ziwiri zimene tatsala nazo chawezi zikuoneka kuti boma lachilimika pa nkhani ya ntchito za njanji mdziko muno. Iyata iyi mmene ikuonekeramo ndimagaza kuti tiyafunire zabwino zonse. Just working on assumptions. Exactly, yes. Because sinadziwa kuti next move yakabambi ndi wadali. Koma kuti timalize ndi njanji nzofunikira njanji kuti tidzutsenso mdziko muno. Chimene chandibweresa ku nkhani chimene chandipangisa kuti kambe nkhani Deus yokhuza njanji nchakuti mwaona Blantyre kuno kudachitika ngozi akuti chakunyambadweko. Yes. Njanji munthu wina kaenda anthu ena amwalira ena avulala komanso chakunyambadwa ena achitika chakumachinjiri komanso madera ena angapo taonanso akulemba kuti anthu ena amakacheza akumakachita chisembwere zibwezi kumakacheza nazo munjanji zimene zosayenda. Chikuchitika nchani timafuna tingowalangiza anthu kuti yayi kunjanjiko siko ukachitako zibwana siko ukacheza sitima ndiyopsa imadula munthu pakati kudula mutu kudula mimba munthu ndithu umamwalira. Koma chidwi china chimene tingakambepo chanjachi chakuti njanjizi zikuoneka kuti zabwera kuzakhala. Famuonesetse ndaona apo kukanengo ndaona kunchinji ndaona kumangochi ndaona kulilongwe komanso kuno ku Blantyre anthu ndithu amathamanga kutenga mavidiyo kumajambula kuti yayi tiona ni njanji stima ikudusa amene anabadwa apo sadaonepo sitima ayamba kuziona pakati pano. So ndimafuna ndinene kuti zikuoneka kuti boma lapereka chidwi kuchitaso kukonzaso rail transport system njanji akuzikonzaso njanji zikale zimakathera misika zimakathera pansi pa nyumba za anthu magrosari a anthu zaka zingapo zimene zathazi koma wabwera pano watonsewa kaya ndi atonsebe kaya ndi ndachani koma tikuona kuti apereka chidwi kuti njanjizi azikonze nkhani imene iyi Deus ndimalize nena kuti zikuoneka kuti boma lapereka chidwi kukonzaso njanji ndi chinthu chabwino transport kunyamula katundu kumakhala kochipa. Chitsanzo chimene makonda kupereka chimakhala chitsanzo chonyamula mafuta a galimoto kunena kuti mukafusa Petroleum Importers Limited komanso a Nokma akagwirisa ntchito njanji akuti amanyamula mafuta mochipa kwambiri ndipo amapereka chitsanzo komano zipanga translate exactly mitengo ndi mafuna ndinene chimene mafuta alebe odula ndikumene ndikulowerako Deus ndimafuna ndinene kuti akamanena Petroleum Importers Limited komanso a Nokma amanena kuti mukatenga mafuta okwana 504,000 liters imene imanyamulidwa ndi mutu umozi wa stima mafuta amenewo 504,000 liters imeneyo kuti iyende pansewu tigwise ntchito matraki tifunika matraki okwana 34 kutanthauza kuti pa matraki 34 madriverso 34 maalawansi wear and tear insurance mafuta aso alowe mmatrakimo ndi chifukwa chake mafuta amakhala odula tidzayikambe siku lina. So mukayang'ana kuti boma likunena kuti tiye tikonze njanjizi mafuta tizinyamula mochipa akuti kuti zizachite translate kuti pa pampu paja mafuta azambe kuchipa akuti tifike pa level ya 75 to 80%. Kutanthauza kuti ngati 75% ya mafuta kwathu kuno Malawi akubwera kudzera pa njanji akuti pamenepo ndi pamene titazamveno impact pano ndiye satili pa 15 if not 20%. So tikangoti tachosa mafuta pa nsewu kwabweresa pa njanji ndi pamene mafuta aja atazambe kuchipa pa pampu ndipo zimenezo zapangisaso kuti mitengo ya zinthu izatsike kwathu kuno Malawi. Koma anga kale tikulowera kumene koko what matters is the direction we are heading towards. Kunena kuti ngati njanji izi zikukonzedwa ndiye kuti tikulowera direction yolondola pa 75% tifikapo mafuta azamba kuchipa. I hope sizitenga zaka 20 kuti tizafika pa 75%. Ayi pamene tili pano zikuoneka kuti mina make olo zaka ziwiri sizithaso anthu angodeka. Mene moto nimeta tsizira program yathu lero yakandimverere matenda muno nthawi zina nkhani ndithu zambiri kumaphokoso lochepa. Dzina langa ndi Deus Sandram ndithokoze kwambiri bambo Chawezi Banda kuti mnali nafe program yathu lero yakandimverere. Kufika sabata mmawa bonza bwesa program ina yakandimverere mwakoma nonse.